aigase studio tubwate omo rai gose mwana siasa yo mukura sebungeria Nyaribari chache igo karibu sana unyara usangana into asense meiga na kubwa mona se mutenda yito yekerero Getembe TV murobele kugochira AM asemo nabo igo wetira sechi namba chito chi studio nche Matilda obaigwa na aigase studio. Good morning omweshimiwa. Good morning. Good morning bwakira buya. Yes omweshimiwa ndagani ukwane angene Mike na leo turanya rikuwana sinjira ya bene. Good morning, karibu sana. Good morning, good morning. Na Nyaribari bwakire. Nyaribari bwakire. Wana. Karibu sana na boigo manyo moncho murigire no motegereri ereta riao na boigo siasa yao ni yangencho kikro ali Nyaribari. Enkoro kwa Billy William Nyamongo. Igande Munyaribari chache. Nduete koru Kisi Central. Sakoro kumuna Nyaura. Abuno ngiboleire. Na igankurigie kirogo kyobo jumbe bwa Nyaribari chache. Ewa. Mbia bona sana mheshimiwa Billy na ekirogo kwa kirogo ikiga kyobo bunge Nyaribari chache anda ke siasa yao na ki amatukalinga kwa vile asigetigia siasa. Sigetigia siasa ngaketana ninche olio yomo na soya teme mapema kwa 2024 na lina kolete interview ya mo entangani ngasoya geti ase tamuiga ase na bulinga semia kerenga kwa beira siasa igon 2024 na lio kwa ratinga unokanitio bobunge bwa Nyaribari chache. Okay. Koro magega turaboli ovurai bondo bonse tina boli ngokole business biane kreka 2024 lenda korora Nyaribari chache na kiere korora buna abantu kutogotara abandi bagotoboli abanyaribari banongi kiabeke Nyaribari uchiko soanyo imatatume okirete wanyara abantu bakogamba abanyaribari na abanyaribari bono igaba kogorwa na mechera na ngende gosena kigo ono na Nyaribari ebwato bosoku bakananda abantu bandi bayikasikete batana mbatageti ko manyekana muna n'abanyaribari bale okoba Nyaribari rende bintu mbiro boronge bono na injo manyana nabongo na ari gotara nabonkorora mangana ari Nyaribari chache na bintu mbiro byakyara mano moni tete torora magenderero agendere Nyaribari chache empowering young people ban trabaroke youth go saba ke batabuati barua bone bintu byonsi we can lead to throw it where the towel into the ring in Gasoa Gasoa 2024 alibama tena bakonyora YouTube ase interview entangana mheshimiwa tutaraendale tutaracha kurigiriria mangana nga oburai go sebintu buna wate birenga nonya nayo karore bintu byasarekire andake ninkyo manyete goro yo burai obya kero yo mongo nyorora gosoka nga turigeti oburai obya ngentoki gose what is good leadership according to you oburai obya turotinde nyora sam ase mangana ya bunge kero okwana goro yekero geke description nero yega asyo mubunge na chiba senchiro chira signed yo mubunge chine chiwetera CDF weka chiba directed to as chitakire kogenda igomanye korenta amalieta berende na basiga songa akoro ku transparency and accountability. Okay. So bra yobuya nomura yoliole careful korana kinabwate transparency giago kora obwasioko na accountability nko bara accountable no bantu tatebe Nyaribari chache yanyoreta ba bonega yanyoreta simia ke yene over 726 million asimia ke yene chibese icho omubungoron nko nyarare ko to yani accountability chibese china kiatumire chi project tire ngabwate asina ronko yandandigere lindore nanki akolire kire project expend chani na kiyarenge timeline ye gasi yuko si project iyo ibintu bine na birenda bikorenta obura yobuya and planning managing your programs biyonse bikorenta obura yobuya. Yes, mheshimiwa wakwanire figures wetane 700 million ase bunge yo Nyaribari chacha ndakina bo omo nginoriore kenyorogo tegereta ara kuminga chibese chiga na ki ngakyo mu bunga nyoro chibese chinyinge gana ndakene ki chikogenda
Yes, ngakio konyora figures each. Figures each nabo kogenda se kwerende website ya Nyaribari Church. Mna chibasa chigo cho ibintu ibiraba the public record. Nabo para wake save kiro mwaka na Nyaribari Church yanyora chibasa up to date. Yes. Mbea mwana sana. Mheshimiwa Ndagani ukwa nange sana na ndi sokerio kabisa. Wate wanga ukaligereria ukanyoranga oburai ukararange bintu byastalikire. Bintu kiebiga byastalikite bikairanga ye Mheshimiwa Billy Nyamongo gaesoke ukatanga bako nayo tembe ko backbone ya mangana yonse chipara cha Nyaribari Church mato tabuati chipara bintu binge mbiko gendera as an add-ons Nyaribari Church. So far chipara cha Nyaribari Church tararo signore kilomita ya moya ye rami mbone eli abantu tukoga kabisa tukoga nali nyugwete na koruchirichiro bachakiro kole mabano nebiragita which is good go para okobeke pale yeram akini terachaka akini sikolge Nyaribari Church chipara ekire Mheshimiwa no bwene ngateracha kikiagira kirogwete chinsemo chiri chiari ondonga e para negendrete korosiwaro ejina chikota na chichi achaka bono ko babantu tuoga babo birundu abantu tukoga twens na eliba tana achaka mna achira se president ya etri parage tengo chakere na parage to gosenya nyaguta gocha keumbu na reta kere go chaka lakini binte bitali president yego eti binte bia a committee na ya transport ya sumongwano yo mpio ito abu atago ikaransa chibasa chibwenda ko ba signed kurwa sa committee ye chi koros chipara Nyaribari Church taligento ko ganyambake president chago etia ono chipare choka tabario ndonga soni chine bintu bya chaka bone karabantu tuogira na Nyaribari Church talibuna tindiga igani go bita po mo bongo ito ni mosigete lakini rende sama gosare go ikankwane wasirende kara se committee ya transport and infrastructure nkirenda atara kolera kende tusikoligereria Mheshimiwa Osoro tusikoligereria Mheshimiwa oyo bakoro kabuna Chafet koro kitutu cha North abai barasi government na ende na barabu chipara chiao na bokor na barosi chipara kwere na ara etro bono rende iga kisi gostotebe ga Nyaribari Church nguchinde kukwana ya kisi central Nyaribari Church nkiaro chipara chitali ko bere roro kilometero siri zero okuiwa sago kwana kotana na rosi 67 to ko find out ko ligere libuya konyora ni chipara chia mora mchiri akororire igo oetie kabusa geteiga ochibara na ichine chipara chia rosi ru embule go tuyabusa na enda marabali ko ruororo kali ko rosi nyo train ejia sama chago eta control chipara chiri Mheshimiwa watebiringa omuchando norora sichipara yari gutukanga naye oromo bunge boniga andake priority ya wonga yarenke koba ekagera kero kurigire chechimbara mu nechi nyinge chire of course lakini kero kurigire priority ya wonga yarenke koba yari gutukanga naye oromo bunge asamangana infrastructure okay we kachiparo ma tena chipna na tabe backbone yara echebe buna Nyaribari Church ma tena manyikaneta asamangana ya oboremi echa enkwamero ekawa amatoke emesie chinyeni bintu interviews kwa mabira Nyaribari Church mongino ndo bwatali toke koru reserve otaete ko renta go cha keumbu koni wekanya hore para ago eteli toke liri eto chine to mango support businesses so business mbi ko move nya para nchiyo abana bari go cheskuru in order abana weke skuru mapema weka chipara chitoka sabana bakwe boka mambi bamnyoka uchискuru bwana wakanyora Nyaribari Church abane bakuwokia mariva ime abane bakuwokia matobe ime mbali wekera skuru wakoba yechipara chire chimbe same thing abo naye noro chana ki onde umonta isekuru ara ukalema alia ambulance tego ikamali ka chipara chire chimbe echiko kokonya gose muntu ruware tegali emorente nyagitali abira abe ambulance usina abira abe gari wakombwana ki nanyori rumurweire nakitoko karatumo mnyoki go chinyagitali bwangu egento gokora no ko kombo igari nya ambulance teyo ando chikuyo murweiro nye pala kerembe abo murweiro liyo ara isoko osiriranchera okoba para telingia so e para is the big deal e para eko support beyonce
mpaka yani muna nagotebia mheshimiwa watebire ng'abana bagweta amariba ime timanye ting'aigati chipari chiga especially kero kurigiringa chipara chitabikire omoro munchire chichiga sabana bagweta amariba gochie skuru wachiro chire media every time okonyora buna kare mbule twete okoba ya drainage na buchira be ko mora muno orocha in your mind lakini tuli kumanyanki yakoba iriye mbura ya tule kiara drainage teyo ngo kwandi mangana drainage drainage tabelro amacha alibona agocha bu samara bali kuchiali ibinto bya teacher mali bana bako bona matobe nyeye ram yo kabuna mwembe sengo eta ebe kire ram lakini drainage teyo aso mwembe kare mbule twete ngorora macha kumyokera amugoro goika drainage is very important. Okay, wakwanenga drainage ne bwato muchando kigima na boigo metaba menyu banyaribari chache mbago tegereta ba menyu county ya Kisii ngima eri ya Nyamira ne chinsemo na kubwa monekero kurigiria sector buna bondo mangana ayegisemi inkiora nyari gukwana ribaga ryo mubunge ndake kero kwanyore ribaga priority yawo number 1 kikerio bonete kurigiria samangana yiga yegisemi Chisemi, litangani ande concerned na infrastructure ye school cheito. Kiagara school chinyinge nchiraga achwa. Abona chito kuchiali kabo sigongo ikakuchiali nyantrago kachiko tira sa igo tira ngachikanyole school ere gabyo kumia school yo kabuna ere ya Stone Age. You know, school ya is run down. School chinyinge nyobo baracho. Kenda nyore Nyanguru, kenda nyore Kyong'anyo, skuru echi chirabu, ni chingi jara kini wana nchira chiaga chitunkare, chiwende chibe modernized. So, again, don't forget the Tangan is modernizing chiskuru chitu chituare, chinyo mbago sechi buildings cha kisasa, sabana baito baga soma. Maybe rasi vinge korora chingoro chiro, asogo itakuwa na around. Ngirenda tutakuwa gachire birasi ebyo government ya assign it chibeso through CDF kiko konya chiskuru chiagacho chibeso chingi kitako genda rororo so ko make sure na chiskuru chiagachiru abana mbobwate chi desk ndaitie mengento na rana ka desk ya kasinini abana bane bako migererani gabu gento kende bitabu mbiyo bana bya kabere textbooks inchiyo so bari mumbai saini chiskuru chinde ogo chikogenda gochisuko chicho chi abana okanyore skuru ne United nyore Kyong'anyo chicho isano sabana bonse pi skuru ngimana abalimu mushimiwa wase abalimu bataisaini chi skuru nabo igo bunabona learning materials chitaisaini role yo mubunge na kiegoswana naga umubunge na abago kolega siye kiagara mna nje believe timna insakoba mna no MP abonko ba influential ne ikebinto ketene mna ne county etrenerete osene totebe na ki ose totebe mna county ose national government kuliko kwa bali mo ine role ya TSC kwanyo school geta bali mo mbaisaini ayebuno mo bunge bona abuno onko move to TSC ose national government ndoro mo alimo bu education minister ya education in this point and make a good relationship so that abarimu imbasa ndi abarimu ngikira bwe konkyara tindi ko bomonyali bali chache buna MP anyali bali chache nankole bintu byanyali bali chache ende umo MP onyali bali chache ndo sio bosani na ababande. What if through all ministers, yes, we kind of friendship na king konya rande ko koromigo gento gana nchimyo kiko chanyali bali chache. Amoshime what if keromo bunga atware obusani gochie bunabona tutebonye no kuliko kwa bali munga aba assign abali mugete. Don't you think ngengane nigera gende mamincha yamangana yobwasi okwase okulikwa kwa bokuleme? Yeah. Tukanga tudigere liga bunabona igane manyikanete it's out there in the record na. Kiromo bunge nkoye gwale chi sport kiti chaba abuniskari yamangana akwanwe tukatora na mbuyale kiara na baba na jeshi ayo to kwati wa matelegete baba skari karate karate bono kwanyora na osoro ero iruna ki mabaga yabali mu seikomi kwanyora chafet ero abali mu ikomi oyo ito silence ero ndor kumanyara na ki abarende wasaba sikali wasaba alimu ko chafet yosokiri ikomi korua wasana bana jeshi wasana abalimu orura maruba 5 go seikomi
oyo itera rene nga yama mushimi wa sengencho yengane ya marube yabirige koreto muchando sana nande tinkuganito yukwanere mona so muroberio yega ikiagera amangana gendete boniga no nyokiro korigereria omobunge yani omo speaker wetangula chine igatie chinkwana chiri chigenderete koreta libirere kiagera abantu mbale skali baligirie mbere me yase myake menge toguska bosio ekiro korigereria ase amangana ande anda kiasa mangana yobo korego se development ase ensemo yende apart from ukuri kwa emiremo ase amangana ande in terms of development me yanyari bari chache priority yendenga yogo chakobeka guseri bagali ndenga yora enane ulitonga ibokorutwa ase ensemo yamagendero yes igon education elbuna na gotebi rochi na gotebi gora mangani chipara ni mbeka emphasis yo sana yara it will support everything we kanaro nkore nkwa pinto ne bingenda akore gango tocha samangana electrification stima normally it was supposed to kutamba kila mahali nyari bari chache lakini tera akoru ba urende tikanto kya last marriage stima ne kunete some places lakini abanyari bari chache mbaro bari in the dark abuna abukabosi na yete obotuko kurunse mpakege tunugoro the dark. Nothing is going on as far as electrification is concerned. You go in other words abanyari bari chache bari tole go changene town ntwe to bwate chitaya abanyari bari chache bari go chiskoime chitaya nchira ikororo barabumba banyari bari chache barabumba kwenta banyari chitaya buna banyari bari chache bari angene town ikirege nteka monko make sure na kia etira chi ward chance 6 manye kuru onta begoro ya match match nto bwate concerned igoro ya match sana sinyari bari chache match na arare kuru wake gati ama woche town akagenda chi constituency chinde chonsi nya which is totebe abanchali and so on akagenda radio kagenda chi constituency chinde lakini abanyari bari chachi bonsi mbabwati machaya akuru kegati akia machara aru nyari bari chache abantu bakegati mbabwati machayo n'abantu banyari bari chache bonsi mbabwati machayo so ikinege ntokende ngo chikorigari naki abanyari bari chache kiro montanyorera macho konywa machari clean ikinege ntongo chiko emphasize asuna kwaboli samangana magendero na asomna mono ga boss na gotebi gatunu ekia mache na mange sana na arora akurukuru wabu machari abwenta abe court abe distributed through ga birongo onsi so bantu babirongo babwenta ko mismatch na nande na eteka ngaranyo boli mogeta se chipo hole charo satu wa birongo asam ekwerendere ya mache lakini chinyomba chira ubosa project teyo mune ya chitega ikasigete siekwa wana chinyomba chichikireta ubosa igo but nothing is being done by much. There's a lot of things Nyaribari Church chi stalled which I think we can't live in the project stalled na manomona macha igo ikanyarigere mon Mheshimiwa Billy ase engana yende kiro kurigiria obonchoriria ngokorekana bole especially ekiro tukurigiria ndagire kurwa mugondo ase chireria Kiumbu. Do you feel like nga estate ye chireri gose yobonchoriria bole bwa Kiumbu na bebonete ko baigo gose kende nkereke bonete gokoro if something needs to be done, what is it? Ase chiro ya Kiumbu ndi very concerned na ngina bali baita ba mama baito barali young people, old people and so on kwa be para igoro ali reason teyo bakobera gali ne chiba sanchira assigned usina bogo chiri kurwa se government o build a modern market ase abangina aba bakobera baone matoka abo baone mesi yabo baone kendi yonse babugate gosana matunda baone ne modern market reason the modern market yiganga yoranye fekeke ukurigereria ali amangana kirukurigo nonye nende mirogali asali na migegete ngakie kobeko abo bono no nkoligereri ne county enko work ne county koligereri any available space lakini torana tuarusiri abangina bali para gali we go work ne county oligereri na local government chiagali manyore we will come definitely will come up with a space as tokobeka abangina bali Kiumbu tubarusi ali para na boigo chichiro chinde chinyinge ndake
chichiro nyomna mwana karongo etabo baracho na yaro na bere para igoro na yaro na bebwente nyore modern market with modern facilities so that yabantu babo baracho na barabo enjoy ko konye bintu byabo na kogore bintu byabo is the same thing chichiro yande there ni yari bari chache I will prefer modern markets chirosu embule tali gotwera bangina mugaso tali ko baita to atebereira amabuli amanga ago chago tande son lakini karo ko barosalia shelter there will be no need ya mabuli ne bintu ne sector bona kiro kurigeria sector ya boda boda chiro chomba bwate sheds almost kerase kusemba bwate chi stage timpe ka sheds kiagira mbaroro bako ten stage tabwate shed kiro kurigeria bonchorera bona ba boda boda barabo umubunge nabwate okoboko gosena bwate ribaga ryokobasira nabo igonye no kubasira nchira kieye abonchorera bona abayiga barasiro especially abasaya abange basoira sector yo nabo igo abantu bechi amate chi family chinyinge basoiraro basa sansane neli swali ligia nyawarenja setimu yane campaign mono abantu bago support young people the Gen Zs n'abantu ba boda boda yes boda boda abotoko ase manifesto yane abonta getemba organize I have to work with them one of the things na nyawarire abantu ba boda boda bange n'abantu basomete n'abantu bakorete chiskuru n'abantu bakorete chi university iwo ko bayikaransa mukwane na barabo obabori what your priorities, what do you want me to do? They will give you will be surprised how many ideas they will give you. Lakini I will organize them, support them. Nya community naki sako sipatagete webange chisako igalende chiko bakonya osabachibe sana kokora nini, so be it. Lakini mbabwata a lot of ideas ngora bategerande mbatebi nto nomwenta kokora and wanere so bisi ebinte byonse mogo kwana tolera na kitoko bikora. I'll be working with border borders and then in the concerned with their health ngora batebi inde naki make sure ngotumia mole chi helmet go umuntu tabasaka kwa wasisiringi 1000 obe ko mufuko libageri motebi naki ngorera helmet osengorere jacket kera aba saibaito gocha barebe babuna konya kogendie pigipigi ose weekend magasomo tienyo yo mebere tato bila jacket ya heavy gojere yako ya after 5 years and so on okonyara wa jacket go twaro birwa like ose asthma ose oburwaire buna in short ngo muchando ngotokole muchando ngotokole ono igombi ba keep themselves warm karoko gendie pigipigeli peke goti yeli bera mugasono chiobare igako gendie pigipigi ne sati bosaigo ekoiruruka ya alibono nkwe umisole yes mo mweshimiwa to esengencho ebiro bigo tominyoki into so sector yomono ekiro koligereria kwa kwana irogo siro kwa boda boda abo igo ebiegwa mbiraroro yes asafa sa ebiegwa mbiraroro nyali bali charge teri gutigara mai ebiegwa elaborate yango no minute nyugo ase talents in talents amagana talents yo supportia aba sae bigorie bike ngo no nyana abana bakebo bwate biego yes no kargo kata baby egwango twara did 2 meanings and na kikirianto what is the best way which is the best way omo eshimiwara asire ebiego trend ento bwata young people baro abange bandu bose mbale bagwa kemepira talent bune iyo bandi baro bagotera abutaka go support ki talent bunecho our young people ki sports injiro buna gusiya renge yakabere ntangani ase okuminyoka imiaka ya etete rokorna ki talent ki konya gusira ngora lakini since kibasa kila allocated we should encourage our youth abasai ko kale kwerende ko bring out these talents babe supported nyana bali bago chiase mepira na barabo babe supported so that babe nurtured ba join chi team china na Gor Mahia FC and so on was Shabana bintu bunebi I'll be supporting them
actually muna bono na rora musani ono yokoro kwa antivirus abwate timu ale o support, which was a good thing. Karo mbole na kinda bakonya na bana tena mepire gendera go chigawo. So I'm really into supporting young people na baba sani. What about infrastructure ya young talents go say yokoro kibe ebiga? Ebyo I'm really willing to work infrastructure neon sira konya young people so kunaja their talents and so on. I'm supporting. I'm for that. Need an arrow for that, especially in Nyaribari Church. Mheshimiwa Ndake sekero twaska kura sense melieti semiti manyite mangana in terms of bursary allocation inkwali gukwanira ikiagera nkonyorore ng'abantu abange konyora igasi bursary abo iburi abanga ngutwara baragosemere sana. How best could you do it? Yani ngaki oranyare koyekora buya kubwa atibuna bono chiko enano. Chi bursary kukwana n'abantu abange banyaribari Church mbabwate concerns mbabwate mbafileti naki chi bursary chweka chive distributed equally as chi ward chons isano nemo naende telibuna obviously go distribute chi bursary sekorokana CDF okonyora ne bakoyana nabo ka chi bursary echi osemnya naje korororo igo ko make sure na 40 abantu bamino abo bago chakanyora chi bursary echi akini omakanyora n'abantu mbaro abataka kabisa sabantu mbaro abangina mbaro baraba boroka boraka batabuati incherende yonse abo okonyora nabo bagatikarite nyuma ali ondete yoko batrenero ko bakonya eli banyora na baro chi bursary echi na bono nyora na enche gento bne kinkerikia tigabanyali bali bonsi abana banyali bali Church bali poor of the poor tigabanyore ogokonya asa mangana ya bursary to tigamangana yana kia abasani baito bali bagokora CDF office na nabo ka ba control agent kyo na bakora ntabasani ba aenda abana abantu bagokora chigasi na nabo bakoya kuchibesa bali batali gokora gasi basichandegete bese chinchiro ko bayike abalinde Mheshimiwa Andake timezi uzuko angona kubulinga kwanya gotemo wa apply abana gitigo manyite bursary te changa singincho bale batabwati okonyora konde kusema bwati okonyora wenzi abange sana watemere ko apply talinche akini abange sana ba apply bago complain bago teba igo tingo chaga tingo babali munku ane bosa igo ndusi agenta senkorusi amangana ngo kwana yana abantu nakwande n'abanyali bali Church na tigango chibase cha bursary naende chiero ake gyakogara chikwerende karo kuligereri no kuligeri totabana karo compare a constituency ye gyakora Nyaribari Church nyawa chibase chikuru uchikoba chinke onyore chinde chikogenda inki ko era ndini yoro secondary go se secondary inki ko era ndini yoro era ko 500 Mheshimiwa kiwatambuka go chiase ebungeri ya Kiharu yetegero kurigereria ankokwa ye compare net constituency chinda igagusi yote bena Kiharu ko takanyora kanyora chibase chire the same na Nyaribari Church okay CDF nchiriko ba the same nchiriko ba the same nderinga range kwa baroro konyora nga ntambe mono nabo gonkubwatire constituency nga yaberere in terms of development koroma tukama nga kia kolere bwabeire nabo igonga mbirengo kiere umanyite ngonyoro nga mparororo priority yaboteri estima boniga priority teri amache priority terigo bono konyora nga chipesa chiko so ase chibasari nchiwere taro kulinde etari education mukwana ya education we have priority moiso kanyara murayo ndo bwensi okobekana education taba priority aina magaso Mheshimiwa tina taba teri priority engana ya nene yega constituency neroro konyora ngase boniga struggles ebwate tari estima nere kirase chiparanchira aroro kuruma ega magendero na igetego ikaroro bono chibese chinyinge chasoa ase basari unlike chi constituency chiri okonyoranga mbono chipara chiko chako kubeku mbono abantu abange mbabwati estima evintevi igo bono go support aba banyali bali Church I'm not supporting anything chibese cha basari
njiri kwa allocated properly in Nyaribari Chache. That's a fact. Bunge ya Kiharu whatever mheshimiwa uko compare bunge ya Kiharu andake na Gusiga na kinakuboli na ki andake kwa compare constituency ya Kisii iga gusenya Mira County ili yabirige kwena nabuna totebe Kiharu ndiro nabo kwara kuboli na ki na kyo mubunge yarare Kisii totebe Kisii Central usenya Nyaribari Chache is one of those kwerende jura tebe ora tebanya asega iganya Nyaribari Chache. Nyaribari Chache is one of those ora tebana chiro chinchigenderete kubwatikana naba bunge twalire gocha amagendero aberi roro katari bina kwanyetoraire aende na headquarter ye county ye Nyaribari Chache no roach no Kisii Central no ere mabu headquarter ya gabu gokonyentoraire ibo basari bwatu kwechieto roro tiga Bible bacha bakonyeke bono tigande nandi tiga accountability abo tumanyana kina kichibesa chiji basari na kichirule nga ichichiete yabone gento bneke na ki nabora betwanchirana neke okanyora abantu aba Nyaribari masaba no chibesa chinde chigo chibali bago cross ya border gocha bacha goka chikuraga aba basi bali border obago chabaya uchibasari koru Nyaribari Chache Nyaribari Chache batari koyegwa bona yo tobne kere fact ndo bentoge kwana wega toge kwana manyite okoge kwana kirobwate baka obumanyi boisaina senganeyo na boigo mheshimiwa senganeyo yechimbebe chibasari kirogotikana nero okoligeria sensemo yende nkonyorole bono gwakwanire amagendera mangi sana kwama konyora buna bono umwaka bwechibesa CDF chiachire gose 180 million 180 amanyete wakwanire ukagacha wechichiro wakwanire chipara estimba chibasari chichietororo na buigo kero kuligiria population negendete comment kana na kiora nyari kubage budget yega anda keso okay the best results kubwa bali ba beiraroro as mangane budget ni gakogenda umuraringo tebi mangane budget you can always do your best with what you have. Orokia bantu kiwa kolire ase kinabwategeke role kinakolire nye chichero ororo anga banona igetari na tabugeti lakini bono na akolira bono nkuganye chigo cha mnacha fiscal ye mwako gocha imanya ko gendera guchiali abantu nabo bakorana nabo baku understand lakini tubasa kutika kirege ntogia bando ni otebe buna bese chinchigo chigo isana tigange abantu chibasa chabo babe ko mufuko chepara ose chibasa chabo chaki babe ko mufuko yeah you did right do your best with the little you have abantu nabo bakora abantu baito nabangane Banyaribari Chache mheshimiwa chibasa chibako beka muguko ne chepara karake bwata iga kurusia mangana yo mogote chibasa chigo so muguko ne chepara karachi bwata igo na irende chipara cha Nyaribari chire karokorora babo soro bakorosi chipara babo nyakundi chafeto bakorosi chipara ngai chibasi cha Nyaribari Chache chiagenda chipara gikagenderete no mwako kane asavara ibare abisi ribori rionka giretenga ria ikira abanyene bari obobwenerete nje timbo tioko wase boniga na mheshimiwa sengencho yebiro mwancho murigireria uri kwari kulika message yao chigase studio guseko bwate bolirinde chisiminda bwate ibere isato choka asebire viga ase namba yeto ye studio namba 0702 6666 69 na voigo 0717 11 11 77 chisimi verichoka asi okubole kondowensi kusekerengana likende yonsi oralige kusanga mwancho murigireria asebire biga hinyorangano mheshimiwa nere honorable William Billy Nyamongo na voigo eleta na lero kurase bungeri ya Nyaribari Chache na bukonyara gusanga na into asimambi yabono wetiraso wa kesi yao ose wetirase okolika ujumbe yao mheshimiwa kirokoligerere siasa ya veirendoro asichinga kechiga patiki andake okoboria ikiroge kiga wetera nche nkoboria kiroge korua ya party ya Jubilee and farm supporter ya Dr. Fred Okengo Matiang'i yes kiama gya Jubilee okay na nderi bolirinde rigocha iga kirokoligo buno bono mheshimiwa Birundu nere kiama gya Jubilee na boigo barai bandanda ke bagusire kiama kiga tigana bogori sibe moiga manya
Good morning Getembe, hello. Hello. Hello, karibu sana. Ngukwana nere. Aneli Nyabuto Nyandika. Karibu sana kirengere kyao. Very good madam. Yes. Yes. Kirengere likiana neke. Oyo urule sambe kia sano mushimi oyo orule kisambo kia Bogirango South Mogirango, orule sambe kia Kitutu Chache North. Igo mushimi wo inaro chabo barabwa sabako rushibese because they have that money because they are supporting the current government. Onye romo nyene barote igo the constituency ngo atari go advise yobo aba with the current government in order banyore amagendero already has seen where amagendero it comes from. Mbia mono nsemo kyo ukwana koro. Okwana ko nyali bali chaate gaiga kyogoro. Okay, mbia mono Nyandika. Ko nyali bali kwa gurenga ekerengererie ke ango onga kimoke tariko gesanga na boigo kwa advice o mubunge ora visi elio kone kibuna andake nere onyali koreta magendero buna abo bunge bande nakikire naro kwanira gaiga I hope na tagararata mbia mono sana gotebanga korochinse mochirichi ya Kiogoro okubule kwane kwaringinga ekiamikiga gya Jubilee bono kibwate abarwaniriria bangi sana kurwasoro gongorwa gusi bunge ya Nyaribari Chache nindesho atari aibwe kore member ya Jubilee Party ando kubolya abo bunge. How are you going to go about it? Orengere tiko sio korengere kwao gosemeryo kwao nga mwensi moikete bene kyamikiga gya Jubilee. Yet. Ngende tangani ngateba bna korora bna bantu nabange bakurike koro kya Nyaribari Chache. Igo emine tyo morali bna obokongumboro. Tari basabanta bange barasoka igo nere point ntangana naro gotebi a point ende ne libuna Jubilee na bekwe banga ekore ndokeri bakoroka primary election iliyo ko vote for abakurwanira lende bachoro monto yo mokuruga nominations that's the word I was looking for nominations so karo mwa kore nomination ye na bo ke kore fairly everything na bo monto mo kore coherent na bo mo wanchira na bone ko genda lakini mnando je bon spina obara iseko ko support ndo chene gende kene kiane obunoroche abo bwatani ba Jubilee gosinga na obara itabe bakwe ticket ya obara ticket ye na obara ticket abo bwatani bo moshime wa Birundu bakoiwete bwatani bo abo yeshime wa bonsi bali bakoligekera ku Kenya bakotegerete ono yes so aba yeshime wa bonsi kwa kwana nimba sigete ega sions togo kora kora twachinjiri Nyaribari Chache na barabu tigatobwaterane akini ntagete bonsi pe ban support elinde to chinchi Nyaribari Chache rabese mbia mono moshime wa singi chondo chengache yatageire tageke mochirage chinstaisa to chabono mambi why do you feel like you are the best candidate for Nyaribari Chache ngam manifesto yane mbwate kiana na rolire mbako ngukito bwate Nyaribari Chache mata ditangani utarachi koteba buna obako ngumboro so tarach ko with a solution we go to study a problem na study the problem cha Nyaribari Chache na chire bono ne solution yera se manifesto yane igona kikingo mfile tu na I'm the best as a candidate sponsor bako bo manyite according to the problems wa kwanireiga they are the same things bigo kwano isiko gari kusabange babiri bakwe murungani andake a solution the way you will approach the issues nero andake erabe angonero whatever na ki approach ya erabe different my manifesto that's what I'm talking about yes okay. My manifesto is my way of handling different from others ndio mondo sana na no kosemero kwanenga ebunge yo enyore oburai buri abamenye baganitie ali omongina bwe kenyoraganitie muntu ndibwensi omwana omukyo musae n'abantu bonsi bali ime ya Nyaribari Chache andake tarachira kose tutaraska koroiga vision 2060 kose beyond vision 2030 one vision no vision we got togenderness Nyaribari Chache 2013 I don't know what happened to it one bakateba bakali kukwane
2060 ichantu nyali bali chacha gandaran to era nas to arenge to lead Chichi constituency chanya Kisii County sina shida. Do you believe in Dr. Fred Okengo Matiang'i winning as the president? Yes, definitely he's winning, and I support him, and he's the man who will fix Kenya. Abara ivande mbali bari asense mo opposition bari very strong. We miake menene. Kuro Western Kenya, Orugongo rwa Central Kenya, Mount Kenya. Tindaro lakini nyoro okoro Western Kenya oyo wikawo akina Fred Okengo Matiang'i. That's the best bet. Lakini atake kwa soka we katabu experience ya. What if a presidential candidate andake ya kurense moyo kwa meriria serikali terava your preferred candidate na enkuligi kwali ngikirugo kyobo bunge? What will you do? Ncheni determined ni believe it in Fred Okengo Matiang'i daktari. I believe in him. Igo como follow I know what I'm doing. Kiagara na botu buatane tinera gatanga na kuchagaiga. Abo mu buatane tigocha gocha. Na ndendo china na rora konya Kenya. Nyora bantaba kana uba muchigete gocha. Mheshimiwa ko boli kwane noko. What if tarae gwe ticket elibu na gosinga United Opposition go alternative government tera mwanga Dr. Fred Okengo Matiang'i? Inkiara yani na ubako mo ticket go sina ba. You know, I don't see the big deal. Na nkoraro rasensemeiga na ndingu chibali kubwa ko monto obo. Igoro jine bara isa ko monto mo batebe na. Talinga ndoche what if ikiagera esobo gimobo nabo kwanza si politics kende gyonse nabo gekonyarekana. Yes. So Kiara, having listened to Fred Okengo Matiang'i is iga believe it na akogenda mbakede. Whether lina banja na batanja igonye community na ki nyewo sumuntu bwe party endo which go insist ko gendera so it is going to there will be a split gavu na olina bako gendera na Fred Okengo Matiang'i on mpaka debe ni believe it na is going up to the debe ametuambia hiyo na amesema publicly and we are behind him. Mheshimiwa Billy Mbiamona sogo ikaigase studio ito asinge nchondo tinga ebiro byato minyo kirikigima engane yemo yoka guchase omo menyo nyali bali chacha na boigo mo gusi at large especially kira matukobono atikire 350 matukagenda makagere wano abantu banyali bali chacha litanga ni ko bakwani nde mwesi ende nko baboli nde ekura yeino na aratalire nyali bali chacha aroliro bakongu baro na ende na bonde tayare ko ba support okolega sinaino abantu bonse bakuru birongo nimbaroche indo cha bakongu boino abantu ba ibeno indo cha bakongu boino keumbu sokoru na bobaracho bobaracho Kisii Central of course na iyo moiso rugoroga iga sabakoro kabuna kiogoro nindo cho bokongu na abantu bonse baro nimbanchete nchene rule gokore ko bakorere gasi na ko bakorere gasi no bomaene bongaine libatayo elinde tokore kitore ntamagendero oyo bomaene asenyali bali chache na current ku empower gokonya abantu banyali bali chache bino bye birangara libyane na ende nindo chena ningisa ine ndakore gasi ye na ende nkore byamono asante sana abantu banyali bali chache na wapenda sana na Mungu awabariki. Mbiamona mheshimiwa wangu nakubolinga utaraikase kirukiria ngo nararia ali gwakorire asinge nje biro byatonyolire manye toburayi obokoroke kuruo monto taranyore kirugukiri go so tarabikirwa amoko bado nkororeka nore kurumagera gokora ebintu ebike etari bintu binene bintu ebike yani ibintu nakorire ebike tingocha anya ko mention byonse egento gya kabere I wish na ngo chakonyora ko ngo monto buna saire mo bolera bintu kya korata liri konya taracha mheshimiwa Zaire atira igasembeo ndoro asangire na abantu Mbiamona sana mheshimiwa na boigo abantu abamenyi banyari bari chache maiga mange bakoigure na gwikira bonkagirete no tukura korera sense muyiga busasinga mbo ya etwani emambi yabono asingencho ndo chenga cha butokire chitage kaisato chitage kaisano igoro yechinseso tuchabono mambi mheshimiwa Billy nande karibu sana ande tucho tosange onyaro gutumanyanga ekerenge keiga maene ngakige ko baba komalo mohikengori
Asante. Sababu kwa nenga mobu olipakali tukolirio wakachikora. Asante sana. Asante sana kilo monta so antagara senyali bali chache. Na ntara akora naro na bumbwente ngakere Getembe TV na washukuru sana. Kwa kunialao nikuje hapa kuongea na abantu banyali bali chache. Getembe TV inuna abantu abaya. Mungu awabariki, asante. Mbia mwana sana mheshimiwa, karibu nainde ase bali bonse babiri bagusanga ujumbe chao bali kire ujumbe chabo gochaiga ase studio nkagiritenganire biya gusogere babiri batatu ase ekero togukorera ase nsemeyiga ekero kurigera yabuda bona ase nonyera so mutandao bali babiri bagusanga naintwe David Amatata Nyamwario Penina Peshi agotanga korwa bo mariba nere omusacha eri yongi nere atebanga no areme yomo roberio echate kiongozi Moriasi nere agotanga korwa abokeira Nyakaranga engineer inspector Eli agoteba Tionde en nere omwesioke Mumanya Bogajona agoteba korwa at River Massive nere Modekai Dota agoteba korwa bobasi nyaboterere nabo igonere Peter Mayoyo korwa Nyamanengo agotebanga no areme yomoroberio n'abantu banyamanengo nabo igonere Kirandi Dennis Omosori Bwegesusu Fred Onduko Donald Ondara nere nainde ndoche babesta Ondabu Sami Ondara Gideon Kegara nere Aaron Ondara Charles Omete nabo igo monyo ensae nabandi abange pia mono sana korende asabo ase chinga kichiga abonongo korere engambo yetwani mambi yabono gendera gutwara ubuligererio buya ime ya Getembe TV utegererio buya ime ya Getembe FM mheshimiwa Bili Nyamongo nere twalingenere asembe kurase bungeri ya Nyaribari Church.